¿Qué es eso? Una cosa de locos. ¡Qué maravilla! Esos son los sonidos que se han captado a través de todas las ondas y los telescopios que se tienen instalados en el universo. Es una cosa maravillosa. A mí desde pequeñito me han dicho que la música clásica es muy similar a los sonidos que se escuchan en el universo y que es similar a los sonidos que produce nuestro organismo cuando está haciendo, por ejemplo, el trabajo de la digestión. Es una cosa muy bonita, ¿no? Es una cosa maravillosa. ¿En dónde? En las historietas de Jorge. ¿Qué tal? Para que cuando te pregunten, oíste, hombre, ¿por dónde es que ves tanta pendejada? O le contestes, En una y mil redes sociales. en Instagram, en TikTok, en WhatsApp, en YouTube, en Facebook. Nos vemos en una próxima. Un fuerte abrazo. Adiós pues.